May thla ni 14. Saint Matthias, Apostle. A hmasabik ah mithiang Matthias min a pumi Khrihfa unau nan dihlak Happy Feast Day TRVA Hakha in nan kut kan in tlaih hna. Mithiang Matthias Jesuh zultu cu Jesuh Khrih tipil a innak ni thawk in vancung a kai ni tiang Jesuh zultu pakhat a si. Amah cu Jesuh Khrih khual a tlawn lioah thawngṭha biaphuan evangelist awk le tehte khaan awkah an thlahmi zultu 72 chungah aa tel vemi pakhat a si. Thiang Thlarau a ṭum ni a phak hlan deuh ah khan zultu pahleikhat hna le a dang zultu hna cu thla an cam i an i pumh lioah Mithiang Peter nih Khrih a thawhṭhannak kong kha chim le tehte a khangtu pakhat si dingah Judah aiawh in zultu pakhat thim a herhnak kong kha a thanh hna. Lamkaltu a ngan pakhat a hme 21. Matthias le Barnabas hna cu min tarmi hna an si i methlaknak in Matthias kha an thim. Mah thimnak cu Israel miphun 12 aiawh a si. Mithiang Matthias cu Thiang Thlarau kha a hmuh hnuah thawngṭha bia kha Judea ram in Caspian rili tiang a phuan. Thawngṭha bia phuannak hmun ah miṭhalo hna i hremnak, a hmaan lo nehsawhnak kha a phorh i Colchis ah khan biatak caah thihnak a ing. A pum cu Jerusalem ah khan caan sau nawn an chiah. Cu hnuah Sing Helen biakinn in Rom khua ah an ṭhial.